Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, ina ni Rosel Bandojo na mundo sa nangyari sa biktimang si Rosalie Museros kan Barangay Panikwason, Siyudad kang Naga. Aramon, estado kang Rosel Bandojo case, makalihis ang 3 taon. Tulak ng illegal na droga as in regional most wanted person, magkasway na naaresto sa Siyudad kang Naga. Tigers men's basketball as in Lady Tigers, they pinalad sa Siamese Showdown kang United Collegiate Championship League Season 19. Uya mga barata sa aldaw na ini, ako po si Jo Mike Angeles. Apuera kan magurang kan biktimang si Rosalie Museros kan Barangay Panikwason, Siyudad ng Naga, may sarong ina pa ang nagmumundo sa pangyayari. Siya si Mrs. Jovie Bandojo, ang ina ni Rosel Bandojo na nakuaman na mayo na ninbuhay sa sarong bakanteng lote may 3 taon na ang nakakalihis. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nakaabot na kay Nanay Jovie Bandojo ang bareta, manungod sa pagkagadan kan 18 anyos na daragita na si Rosalie Museros, kan Barangay Panikwason, Siyudad ng Naga. Si Nanay Jovie Bandojo, ang ina ni Rosel na biktima man kang karumal-dumal na krimen, kung saan nahiling ang mayo ng buhay na hawak kaini sa bakanteng lote sa Barangay Liboton na July 28, 2023. Sa pakikipag-ulay kay Nanay Jovie, sa iyang sinabi na ginarabuhan siya kan madangog ang bareta, hulita halos pareho man ka nangyari sa iyang aki. Ang takot sa buot ang daig na nawawara sa iya, lalo na kapag nakakadangog ning araw kaini mga bareta asin ang paghandal na baka igwapang mabiktima nin inosente. Kinirarabutan talaga ako, naramdaman ko baga si ate ko. Sabi ko, grabe talaga kung mga kriminal mo yan, garo may mga puso talaga. Kaya garo grabe ang ano ko, sagod mo yan talaga. Pag nag-loss lang ang mga tugang, sisunod ko tulos ta. Garo nagkakatrauma ako. Kaya grabing ano ko, adik ko kan mga araw kaiyan. Sabi ko, Diyos ko nga po, ano daw kagiribi ang kaiyan. Pirak ng kanso aki baga na may kalaban-laban na araw kang ginigiribo ninda. Kaya masakiton, kung iniisip garo, masakiton na baga ang buhay mo yun sakod magpara ano ka sa mga aki, gar itong para tugot-tugot ka kung sain, kung minsan nga ni daiman aram, naghaharali. Kaya makaaditon sa sarong magurang ng mga araw kayo ng mga bagay. Sinabi pa ni Nanay Jovie na diin niya man tinutugutan ang saya mga aki na magpabanggi sa tinampo o kaya pirming magsabi o magpaarap kung masain asin isay ang mga kaibanan para mamonitor. Ang pagpapasiguro niya sa iya mga aki, ang pirming niyang pinagigibo, huli sa tromang iwinalat sa iya kan pagkawara kang aki niyang si Rosel, asin liwat nagbalik ang mga pangyayari sa iya matapos mabarataan ang nangyari kay Rosalie kan Barangay Panikwason. Dai talaga. Sakod ang mga aki ko, dai man niya naghaharali na, dai nagsasabi. Sakod dai nagdudumang baga kung sain-sain baga. Dai man siya nagpaparaiba sa mga buro-barakada kung sain. Araw man lang yung kaiyan. Sakod kung may dumanon man, may mga group project yan sa mga kaklase niya. May gigiribo niya kami, mamadumang kami. Pinapahatod ko. Tapos pag pauli, titugon-tugon ko ng gadyan na magkairibahan ka mo kang kaklase mo ang pagsakay. Pagsasabi ko sa inka masakay, sa inka mabali, sa inka mababa. Ano ko talaga, monitor kong maray. Grabe ng karayahan ko talaga. Sabi ko, kung daiman ko ta ato nangyari kay Rosel. Sana, yaon man siyang nyangkot pa, nagkaklase. Kaya lang, sa akin bagang panik, dahil naman maibabalik. Justisya nga ni, mayo pa sa kunsang yan. Sa mga araw kaining pagkakataon, permis subuot mag-ingat lalo na sa panahon ngunyan na mayo makapagsabi kung ano ang pwedeng mangyari. Para sa Genan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, padagos man ang paghalat kan pamilya ni Rosel Bandojo kan maulyas na hustisya. Nagbabalik si Christine Reyes. Sa maabot na Pasko, iyon na ikatulong taon na dai makakaibanan sa selebrasyon kan pamilya ni Nanay Jovie Bandojo, ang saidang aki na si Rosel Bandojo. Asin sa tulong taon na iyan, dai palanggad na kukuan ni Nanay Jovie ang hustisya na dapat itao sa iyang aki. Kang magbisita ang Genan TV 48 Naga News Team sa residensya ni Nanay Jovie para kumustahon ang dalagan kan kaso, sa iyang pinagsabi na naghihiring sinda sa kasong theft kontra sa sospek na si Enzo Purisima,
huli sa cellphone ni Rosel na nako adigdi. Alagad, ang kaso manungod sa pagkagadan ni Rosel ang mayo pang kasiguraduhan. Nag-ano kami na hihiring kami, duman pa sa kasong theft. Ang ano nga ni sa mga Muslim bagas hindi ang nagsalaysay kung ano sa nangyari, kung paano napaduman sa inyo so cellphone namin. Kasi ngunyan da ipatapos. Naghagad na ning tabang asid ang pamilya kay Mayor Lani Robredo para mas magrekas ang dalagan kan kaso kung siyang ginigibuhan naman ning paagi asin pinagpa-follow up sa DOJ. Alagad ini naaabala pa giraraya huli sa kariribukan sa Manila kung kaya ang magiginibo na lang muna ni Nanay Juvie asin kan sa iyang pamilya iyang maghalat asin magpangaji na makuha na asin maitaw ang hustisya na haloy ng kurahaw ninda para kay Rosel. Naghagad naman kaming tabang kay Mayor Leni Bagas. Sakot si attorney niya iyong nag-aasikaso na itong nagpa-follow up baga duman sa DOJ Manila. Kaya lang sagud sa niya maribok pa da ka duman, kada maka anong maray. Pero mahalat kami kasabi ko. Sa kahaloy-haloy, maabot mo giraray ang konsensya sa akin. Sabi ko, grabe. Iniisip ko ko baga kung anong nangyari sa iyang garo, napapahibi talaga ako sa kulisang yan. Ako naaro ka iyan. Pero pigano ko man ulo talaga nga ako, mayo na talaga ka lang. Ang pigano ko talaga ngunyan, ang hustisya para sa iya. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pinagsisiguro man kan mga opisyales kang barangay Panikwason syudad ning Naga na igwang mga streetlights sa inang barangay, lalo na sa lugar kung sa inahiling ang lawas ni Rosalie kang nakaaging simana. May nakapagsabi subot sa inda na kang aldaw na nangyari ang krimen, mayo subot ilaw ang nasabing streetlight, alagad pinagsisiguro man kan barangay Panikwason na iniman ang sa indang hinihiling. May nagroronda naman sa inang lugar para da inumotro ang araw kaining krimen. Sa pangyayari po nga ito, may kami na madiklom da sa area ito, taginadan po si ilaw. Kung mapapansin po ninyo duman sa mismong nakuha ng kambangkay, may street light po duman and functional po ang street light duman. Pero sa mga investigasyon po may nakahiling na residente nag-agi ng mga late ng banggi, madang ilaw. So ginadan siguro kang si mismong suspect. So dahita naman po yan siyempre dahita man mamonitor yan duman kung ginagadan. Pero may street light po duman, miski magduman po kamo. Sa atubangan mismo katong pangyayari, may street light po duman. Po ang Committee on Peace and Order po sa pamayo ni Kagawad Edwin Mingo tsaka ni Chief Balingbing, po sinda, nagkandak ni Ronda Barabang. Padagos sa mga bareta, mga badyaw na nagpapalimos, liwat nanotaran ang pagdakol sa sentro kang Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Mati muna ang Pasko sa siyudad kang Naga huli sa mga parol, Christmas light asin Christmas tree na mahihiling sa mga tindahan asin mga harong. May padigdi si mga mapuruli sa Naga para digdi magselebrar. Alagad bako lang yan ang yaon pag Pasko. Kabali dyan ang mga nagpapalimos na mga badyaw na mahihiling sa mga matatawong porsyon kang siyudad kang Naga. Ang City Social Welfare and Development Office ang magiging sibot para ma-rescue ang mga ini asin paulion sa saidang lugar. Sinabi ni Assistant Head Evangeline Manalo kang CSWDO, plano naman dang iuli ang mga ini sa December 6 sa tabang kang SWMO na ang mapasubli ng truck na gagamiton para maihatod ang mga badyaw. Mapuon po kami sa Sabado sa 6. Tapos iyan, pinapamonitor naman po yan sa barangay. Aram po ni sa kakang barangay kung sa insina nagtutururog during night time. So, inform na din po kami kasi ginibo nila. Kaya lang sabi ko, kaipon nga ako kayan, kuanon sinda, tapos ihatod duman kung saan. Kaya lang banggi. So sabi ko, siguro, planuhan ta na agang amay na lang. Masakit min magbiyay ng banggi, agang amay na lang. Pero dapat, din asin na makarali, dumasa na lala na nila. Kasi lang, may update sa kumuya sa barangay. Sabi nila, yung nga ma'am totoo. Sabi ko, tarabangan ta para nga ako mahalik tayo dyan. Ang sistema po nila, Sabado na igdi, Domingong banggi na harali.
Nakikipag-coordinar man sila sa munisipyo kung saan hali ang mga badyaw para dahil naman ini maging problema sa syudad, hulit na nagbabaralik man sana. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, kung ikukumpara subot ang bilang ka mga badyaw na nare-rescue ni Dangunyan, ini mas hababa kumpara kang nakaaging taon na nag-abot pa subot sa duwang bagonin tren ang sa indang nagamit para lang etod ang mga inisa sa indang lugar. Padagos man ang sa indang ginigibong pagpapauli sa mga ini asin pagtaonin tabang para dahil na magbalik sa syudad ng Naga para lang magpalimos. Coordination made duma sa munisipyo kung saan sila nakalocate, ginibumi na yan. Pero kung ihilingon ta po, iyon na hiling ta sinda, pero dahil sinda nagdadakon as in nakaaging mga taon, talagang dakulon sinda. Siyempre merong ani kaya na pag-arabutan din, duwang bagoning train, si pinasakay may group of badyaw duwang bago na train. So ngunyan, pwede na lang sila sa auto. Pwede lang sila duma sa service kang suamo na itong orange baga, pwede na dun. So kumbaga nagdidikit man. Siguro ini mga ini itong mga sabing tangani, mga sutil man, kaya nagtutubod sa patakaran kang sa indang asosasyon. Sa samuyang pagbabalik, tulak subutin illegal na droga as in regional most wanted person, parehong arestado sa police operation sa syudad ng Naga. Yan as iniba pang nangingeno tabareta, digdilang sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Barangay Peacekeeping Action Team Training sa Naga City nagpapadagos. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela.
Ang gabos na barangay tanod sa kada barangay na sakop kan mga police station sa siyudad ding Naga ang naga-attender niya sa skills enhancement training asing inaapod na Barangay Peacekeeping Actions Team o BPATS. Nakapalaman sa training kung ano ang role kan sarong barangay tanod. Kabali sa pinagtukdo sa mga barangay tanod ang tamang proseso kan pag-aresto, pagresponde, pagpatrolya, paggibok ang blotter asin paggamit kang sa indang mga handheld radio. Sigon sa Naga City Police Office, obheto kaini na matauan kaaraman ang mga barangay tanod asin maging katabang kang PNP sa pagpautob ning lay. Every batch igwang nakaschedule ni tuwang aldaw para sinda tukduan. Iba-ibang topics, iba-ibang practical, pati kung paano mag-arrest, paano mag-responde, paano magpatrolya, pati ang pag-blatter, paggibok ang blatter, pati ang paggamit kang radio, tinokdoan din sinda. So, para ang purpose kani is para makatabang sa tuya sa komunidad, para hindi lang basta lang sasabihin ay di ba mostly kasi sa barangay tanod ta is minsan ginikibo lang barangay tanod para magpatrol. Dahil lang ito ang purpose katong barangay tanod. Ang gusto kang PNP ma-educate sinda kang gabos, at least equip sinda kung anong gigibuhon ninda pagabot pagka sinda naka-duty. Ang purpose ta kani para matabangan ti sinda, ma-educate sinda. At the same time, patabangan din kami sa enforcement ng laws. Sabi pa ni Police Captain Daisy Angeles, ngunyan ay igwa ng Barangay Peacekeeping Action Teams, mapaparikas na kaini ang trabaho kan pulisya. Sa halip na, di ba, ang mga tao tayo, ang mga tao ta more on madalagan sa pulis para maghagading taba. Kasi day ninda aram na pwede man pala sa barangay muna, lalo na itong mga barangay case. Halimbawa, may mga kaguluhan sa barangay na may nagsusurundukan, may tanod dyan, pero naapod police. Wherein, pwede man na mag-responde si tanod kasi yaon na dyan. Pagka yaon kaya ang tanod, mas madali ang responde, mas na pipreempt ta, na pupugulan ta na mas magdakula itong insidente. So pagka may aram sinda, equip sinda ng knowledge, mas kumpiyansa sinda na magtrabaho. Ang nasabing training ka mga barangay tanod ang binanga sa 4 na grupo. 2 aldaw na training ang nakatagamas sa kada batch. Nagpuon ini kan November 26 asin matapos sa December 9. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa police report, Police Station 2 kang Naga City Police Office nakaaresto nin sospek sa pagpapabakal ng illegal na droga kasaudma. Mantang sa Police Station number 4, mga dayo sa pagbariwas ng illegal na droga, higot na pinagmumonitor. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa Zone 1 Concepcion Grande, Naga City, naaresto kasuudmang hapon ang pintor na si alias Junel matapos mabakalan kang maoperatiba kang Naga City Police Office ning sarong plastic sashinin subuot shabu. Sa ginibong body search sa suspect, nakumpiskaran pa ini ning 9 na pidasong plastic sachet na may laog nin pinagtutubod shabu. Kinakarkulong nasa 2 gramo ang timbang kang subuot shabu na nakumpiskar sa suspect. May estimated street value na 13,600 pesos. Sa ngunyan, nakakulong ang suspect sa Police Station 2 habang hinahalat ang resulta kang chemistry report para maisaangat na ang kaso laban digdi. Kahapon, nagkaigwa kita ng bypass operation na kinandak ng City Intelligence Unit, nakakaibanan ang Police Station 2 na kung saan naaresto ta ang sarong 29 anyos na taga Concepcion Grande. So,
nabakalan siya ng isarong sachet, and upon na-recover din sa iya ang syampang sachet ng hinihina ng sugar. So, sangon yan, ang case piniprepare na kansituyang investigator sa Station 2 para ma-file ang kaso. And nagahalat pa kaya sinda katong result, katong chemistry report para ma-file na ang case. Sa Police Station 4 kang Naga City Police Office, ang barangay San Isidro Asinpakol ang higot na pinagmomonitor kang istasyon pag-abot sa illegal na droga. Urog na taang mga drug personalities na imbwelto digdi hali sa luwas kang syudad ning Naga. Sabi ni Police Captain Hil Guban, Station Commander kang Police Station 4, naglalaog lang ang mga inis sa barangay Pakol para makipagtransaksyon. Padagos mang binabantayan kang Police Station No. 4 si mga dating naimbwelto sa illegal na droga na yaon sa area of responsibility kang istasyon. Mostly ma'am, digdi ma'am sa may Pakol and sa may San Isidro. Pero ang mga involved digdi ma'am is mga hali sa iluwas. Ano man talaga din sa AOR. Naglalaog sila sa area ni ma'am, di sila nagtatransaksyon. Pero ito mismong digding hali mismo sa area ko na nagtatransaksyon, dahil man siya ma'am dahil siya may kaming data. So bali hali ma'am sa ibang lugar. Nagdadayo din sa Muya para magtransaksyon. Mas kaya siya sa loob sa mga, sabi nga ng mga previously na involved, monitoring ma'am ginare-representa. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, sa paagi kang warrant of arrest, ipinalawas kan RTC Branch 20 digdi sa Naga City kan January 17, 2023, na aresto kang Police Station 5 kasod mang-aga sa Central Bus Terminal Barangay Triangulo, Naga City, ang rank number 8 Regional Most Wanted Person na si alias Bert, huli sa kasong sexual abuse as in statutory rape. Susog kay Police Captain Daisy Angeles, na monitor kang pulisya na yaon sa may bus terminal ang akusado kung sa intulos ining inaresto kan mga personahe kang Police Station 5. Mayong pinagrekomendar na piyansa ang korte para temporaryong makaluwas sa karsel ang nasabing akusado. So balik kahapon nga ni habang ang mga bandang alas 7 ang satuyang warrant kan Station 5 na monitor ining hero kaning satuyang accused na may warrant. Yun na nga nito si Regional Most Wanted na number 8. So, na-monitor siya sa may bus terminal kung saan tulos na nadako. Sa iba pang police report, nakadulag ang suspect na si alias Janjan kan Barangay Lapuri si Manabua, Camarines Sur bago pa makaabot sa iyang istaran ang mga operatiba kang Nabua Municipal Police Station na nagkondisir ng search operation. Sa ginibong search warrant operation kan mga otoridad, nakarecover sinda ng 5 gramo ng subot illegal na droga na pinagsaray naman kan mga otoridad matapos ang pinagibong inventaryo. Gagamiton man ining ebidensya laban sa suspect. Pinag-verify man kan mga otoridad sa enhanced e-warrant system kung may pending warrant of arrest ang suspect, alagad mayo naman ining ibang warrant of arrest hali sa korte. Sa iba pang bareta, maugma si Department of Trade and Industry Provincial Director J. Ablan na hasta sa ngunyan mayo pa sindang nadadakop na nagbabalgar sa product standard urog na sa mga pinapabakal na Christmas lights para sa ngunyan na Pasko. Sinabi pa ni Provincial Director Ablan na pinapakusog ninda ang pagpapaintindi sa pagsunod sa mga patakaran kan sa indang ahensya. Mag-aratid din mga seminars ipaksabi mi nga ni dapat ang mag-attend owner or at least manager level, tangaring maintindihan ining mga product standards. Talagang kami sa DTI, dahil lang kami susin yung force, sigit ako, talagang ipapaintindi. Tapos gusto ta itong nairitang nag-comply sa mga laws, sa mga product standards. And as of the moment, mahi pang any violation. And it's good news. In fact, natatandaan ko kang last year, igwaman na dakop na sa RO, not because mahi talaga dahil siya nag-comply sa product standards, but because sticker na ICC mark na dapat nakakabit naman sa produkto mayo. Again, maski brand mo, pasado, ikaw talagang product standards, pero pag mayong sticker na nakadukot, it's still a violation. Sa iba pang bareta, Tigers Men's Basketball as in Lady Tigers, day pinalad sa semi-showdown ka United Collegiate Championship League Season 19. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Dylan Talagtag. Miss there from the NCF.
But we have Olivares, and what will they do with a 3? Fast break here for NCF. Setting up the play for a long 3, and it's good! Intense here in the third quarter, and we have another drive using the glass. Naging ma-action ang laban kan Lady Tigers as in NCF Men's Basketball Team sa semi-finals round kan United Collegiate Championship League Season 19. Enot na nagkawat kan nakaaging Sabado ang NCF Tigers. Kan nakaaging UCCL Season 18, Olivares College as in NCF Tigers ang naglaban sa Finals Championship. Ngunyan, sinda ang naghampangan sa semis kan Season 19. Aminado si Coach Brian Ayo na bakong madaling daogon ng Olivares College, lalo na tasinda ang defending champion. Paglaw kan first quarter, mati tulos ang tensyon kan duwang team na magtaong maging nakawat para sa sendang kupunan. Kada minuto kan matchup, pinag-iisipan kan NCF Tigers ang kada hero na kikibuhon. Kalkulado kan Tigers ang sendang pwersa para padagos na makakuaning dakol na puntos. Mas naging intense ang laban sa last 4 minutes kan fourth quarter. Mati man ang kabakan mga supporters kan duwang teams. Daiman pinalad ang NCF Men's Basketball Team na madominar ang semis matchup kunya na Season 19. Sunod na nagpahiling ng tibay ang Lady Tigers laban sa team kan Philippine College of Criminology Manila. Determinado ang Lady Tigers na masungkit ang kapangganahan. Nasakitan man na makalamang sa puntos kan kalaban, dahil matatawadan ang dedikasyon na ipinahiling kan Lady Tigers sa pagpapahiling kan Dugong Tigre. Matatapos lang yung score talagang napakaliit nung gap, at up to the last tick of the clock ay lumalaban talaga yung teams para makakuha ng slot sa finals. Thank you for supporting NCF Tigers basketball program. So keep supporting us, keep watching our games, and see you guys sa mga live games namin. Thank you. We'd just like to say thank you. Thank you very much for all your support and watching out for the games. May God have all the glory. Fallen but not finished. Padagos pa ang Tigers sa sendang next matchup para sa placement rounds. Determinadong bumawi asin ipahiling ang true fighting spirits kan Dugong Tigre. Para sa GNN TV 48 Naga, Bilan Talagtag, Newsbreak. Mga tugang, 23 na adlaw na sa napasko na ang Christmas countdown na inihitod kang Naga College Foundation Changing the Game. Ang One Love Christmas Project ang GNN TV 48 Naga para sa mga sudito komunidad nagpapadagos ngunya na taon. Para sa indong mga donasyon, partnerships and sponsorships ang mga kahapotan, mag-upload sana sa 094694698824 o mag-email sa gnntv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga, News and Bicol Affairs. Dahil malangon i-follow sa aming official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod yung mga baretang garantisadong mangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles, asin ini ang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo, tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game.
At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today. Ano, morag ka?